Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Sesel i ranport de meday lor dan naze e trwa meday bronz dan weightlifting kot 11yenm Zwe de Zil Madagaskar. IDC pou konmans en proze tir disab anba lanmer dan nor was Mahé lannen prosen, sa avek bi redwir kou konstriksyon. Biro Statistics pou fer en survey lannen prosen pour get kou lavi dan pei, konman par preparasyon, mwan prosen zot pou fer en pti survey dan trwa distrik. Larabi Saoudit e Sesel i donn langazman pour kontinyen ranforsi relasyon korperasyon dan plizyer sekter. LWMA i demann piblik pour respekte e aret kas bann plant dan bann zarden piblik e roundabout. Nou pas lo bann detay. Sesel in ranport son premye de meday lor dan Zwe de Zil, sa in dan naze. Sete Felicity Passon ki ti ranport premye meday lor pour Sesel, sa in dan lakours 200 met medley endividyel. E Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz felisitasyon pour sa nazer e remersye li pour elev paviyon Sesel pli o lo podyonm. E Prezidan i dir ki Sesel i vreman fyer avek son performans. Dezyenm meday lor ti vin zis en pti pe letan apre dan menm levennman. Meday ranporte par Simon Bachmann. Prezidan in osi felisit Bachmann pour ranport sa dezyenm meday lor pour Sesel. E Prezidan i dir ki Sesel i vreman fyer avek son performans. E apre son meday lor, Felicity Passon ti ranport en meday larzan dan en lot lakours 200 met backstroke. E Prezidan in osi eksprim son sipor pour tou lezot atlet ki'n ranport meday e ki'n fer zot mye dan zot disiplin sportiv. I dir zot ki Sesel pe siport zot e ki tou dimoun i fyer pour zot travay dir ek determinasyon. An se moman la, i annan foutbol, Sesel pe zwe kont Moris, sa i an direk lo SBC 2. E byensir, nou pou annan plis detay lo Zwe de Zil dan Nouvel Sports. Prezidan Ramkalawan in anvoy mesaz kondoleans e senpati pour pep Malgas, menm manm fanmir e pros sa bann dimoun ki'n mor dan sa bouskilad ki ti arive Vandredi kot en stad dan kapital Antananarivo, sa ti pandan louvertir ofisyel Zwe de Zil. 12 dimoun ti perdi lavi e plizyer in ganny blese, enkli zanfan, dan sa lensidan kot dimoun ti pe pouse pour antre dan stad. Dan en let ki'n anvoy pour son omolog Malgas, Prezidan Andry Rajoelina, Prezidan Ramkalawan in lo son non personnel e de lapar pep e gouvernman Seselwa, eksprim solidarite avek pep e gouvernman Malgas e swet zot bokou kouraz pandan sa moman douloure. Prezidan i dir ki sa trazedi in tous li bokou e i swete ki bann ki'n ganny afekte i ava rekipere vitman. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, pe apartir boner lannen prosen konmans en proze pour tir anviron 600 000 met kib disab dan rezyon was e nor was Plato Mahé. Pandan en konferans lapres bomaten, Sef Egzekitif IDC, Glenys Savy, in dir ki sa disab pe ranplas stok ki piblik ek bann lakonpannyen konstriksyon ti pe servi pandan sa dernyen 10 an e i ava ede pour redwir kou dan konstriksyon. Msye Savy i osi dir ki en letid lo lenpak lanvironnman in fer lo sa proze ki i krwar i pa lakoz lerozyon dan sa rezyon. Rezon prensipal pour sa proze se ke, parey mon krwar bokou antre nou, nou okouran ki sa stok disab ki nou ti annan, ki ti ganny met la apepre 10 an pase, si mon pa tronpe, nou ti annan apepre 500 000 met kib disab ki nou ti pe vann avek piblik, prensipalman pour konstriksyon e pour konblaz, etsetera, etsetera, in fini. E i annan plizyer lannen ki nou ti pe enform gouvernman ki sa stok disab ti pe al fini. E i enportan pour renouvle sa stok. Nou'n ganny en site lo Ile Aurore, en site tanporer lo Ile Aurore pour met sa. E nou ekspekte prezan ki tou keksoz in ganny fer administrativman, ki dredger i ava arive an Zanvye, Fevriye lannen prosenn. Nou ava etabli sa stok apepre 500 a 600 000 met kib disab, ki hopefully i ava deservi piblik, bann konsomater pour ankor apepre 10 an. E sa kalite disab ki nou pe ponpe anba lanmer, i enn ki ase bon pour fer ki swa konblaz oubyen pour konstriksyon. Kote zot pe ponpe? I annan de sit ki ti ganny etabli par Minister Lanvironnman, resers ki zot ti fer. I annan enn, si mon pa tronpe, i dan kote nor Silhouette, obor Silhouette, e enn i dan kote west Mahé. Se de landrwa kot dredger dernyen fwa ti pran en pe dan toulede landrwa pour vwar, et cetera. I pa toutafe en disab pir parey nou vwar lo lans, i en disab ki melanze avek gravye. Ti ganny etabli ki sa bann landrwa se ti ansyennman probableman bann fon larivyer ki anba delo sale. E sa en rezon nou annan sa gravye, sa quartz ki melanze avek, ki fer li bon pour konstriksyon. Petet ler zot in fer sa proze, zot in analiz en pe, zot in fer EIA, parey nou pe dir, Environmental Impact Assessment. Eski konmsi in deza annan en letid ki'n fer pour regarde si sa proze ki zot pe fer i pou napa gran, gran lenpak lo lanvironnman? En Class 2 EIA in ganny fer pour sa ki nou pe al fer la. E in ganny aprouve, nou fek ganny aprouvasyon. Donk, se larezon ki nou kapab konfirmen prezan ki nou kapab go ahead avek sa proze. Mon okouran ki ti annan serten dimoun ki ti dir se ke lerozyon lo Beau Vallon ti due to sa ekstraksyon disab. Sa se en keksoz ki mon kapab dir personnelman mon pa krwar, akoz otan ki mwan mon konnen, se ke lerozyon lo Mahé partou, ki swa Beau Vallon ou ayer, in konmanse byen pli lontan avan ti annan sa ekstraksyon disab. Petet ler zot pe fer sa proze laba, kot zot pe ponp sa bann disab, i pa pou afekte en pe bann peser, mon konpran pour dir petet i annan ki ti kontan, I don't know, si vre ki i annan ki ti kontan lapes la, oubyen met kazye, whatever. Dan bann rapor ki mon'n lir, se ke napa okenn lapes ki take part, ki pran, ki pase dan sa rezyon. Parey mon'n dir, si ou get son EIA, ou etidye son EIA, ou get son bathymetry, napa okenn, se pa en landrwa kot i annan koray, kot i annan pwason. In annan konsiltasyon avek bann key stakeholders, so bann peser, diferan lorganizasyon peser in ganny konsilte, bann dive operators osi in ganny konsilte, SMSA, SFA, tou bann lotorite konsernen ki relye avek sa proze in ganny konsiltasyon avek zot as part of the EIA Class 2 process. Biro Statistik pe prepare, zot pe prepar zot lekip pour zot prosen survey ki pou get depans kot bann lakour. Normalman, zot fer sa survey tou le 5 an. Sa prosen survey pou konmans Zanvye lannen prosen ziska Desanm, me an Septanm mwa prosen, Biro Statistik pou fer en pli pti survey an preparasyon pour sa pli gran survey ki pou fer antye atraver pei. Dapre Biro Statistik, kou lavi in ogmante par apepre 6000 roupi ant 2013 e 2018. Sa lenformasyon i baze lo sa de dernyen resansman ki'n fer lo depans kot bann lakour. Biro Statistik pe met zot lekip pare pour sa survey ki zot pou fer lannen prosen. Zot ekspekte apros 4000 lakour, apepre 300 par mwan, pou demann zot kestyon. Zot in selekte sa bann lakour par azan dan tou distrik. Zot pou konmans sa survey ofisyel lannen prosen, Zanvye ziska Desanm. Biro Statistik in konmans prepar son lekip. In organiz en latelye pour edik son bann volonter lo ki fason pour apros bann lakour pour ganny bann lenformasyon. E apre, i pou fer en pti survey an Septanm sa lannen dan trwa distrik selman, sa i Baie Ste Anne Praslin, Au Cap e Perseverance. Sa i an preparasyon pour sa pli gran survey ki pou fer lannen prosen dan tou distrik. Household Budget Survey i en survey ki mezir en pe lo income, expenditure and consumption of a household. So, i get en pe depans bann lakour, lo kwa ki zot depans plis, kwa ki zot konsonm plis, e kantite income ki antre kot lakour. So, an zeneral, i ganny servi pour fer bann policy related to income, parey poverty results, poverty estimation. Purpose pour en pilot se pour teste en pe bann keksoz ki nou pe al enplimante dan main survey. So, la ki nou pe esey fer, se pour get en pe nou bann kestyon, si annan okenn pti lerer, apre nou rektifye, nou aranze. Koumsa ler main survey i arive, nou kapab enplimant tou keksoz, nou lozistik osi, nou planning, tou keksoz i dan pilot kot nou teste. Msye Madeleine in dir ki dimoun pou kapab rekonnet bann zofisye Biro Statistik par zot badge idantifikasyon e zot vest NBS. In dir ki si dimoun i annan okenn dout, zot kapab telefonn kot Biro Statistik pour konfirmen si zot in anvoy sa zofisye. Rezilta sa survey nasyonal 2024 pou pibliye son lannen swivan an 2025, apre ki Biro Statistik i a'n fini analiz sa bann lenformasyon. Sesel avek Larabi Saoudit in konmans diskit bann diferan fason pour ranforsi zot korperasyon dan plizyer sekter. Sa i vin apre ki konseye spesyal lerwa Larabi Saoudit, Abdulaziz Qahtan, in rankontre Prezidan Ramkalawan bomaten State House. Konseye spesyal lerwa Larabi Saoudit, Abdulaziz Qahtan, ti zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan de lapar lerwa pour envit Prezidan Ramkalawan pour asiste de some ki pou fer Larabi Saoudit byento. E Msye Qahtan pe vin regarde si Sesel pe touzour siport kandidatir Larabi Saoudit pour organiz Expo Mondyal. Saudi Arabia pou host Expo 2030, ki Sesel in deza commit son support. Donk, en zafer i le rekonfirmen, ki nou'n rekonfirmen, ki nou pou siporte. Eleksyon pou fer lafen Novanm Paris. Apre sa, Saudi Arabia pou host de some, osi an Novanm, boner an Novanm. Enn en Arab Saudi Arabia Summit, apre en lot Africa Saudi Arabia Summit. E basically, sa ki sa anvoye in fer, se convey sa lenvitasyon pour Prezidan Ramkalawan pour asiste sa de some. E Prezidan Ramkalawan in aksepte sa lenvitasyon. Apard sa, le de pei in osi koz lo plizyer proze devlopman ki Sesel i annan e zot in diskit fason ki Larabi Saoudit i a kapab ed Sesel realiz sa bann proze. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki ti osi rankontre Msye Abdulaziz Qahtan, in dir ki Larabi Saoudit i en marse touris potansyel pour Sesel. Mon'n al de fwa Saudi Arabia, kot mon pe diskit posibilite annan en laliny, en vol direk from Saudi Arabia pour Sesel, pour benefisye dan sa market ki lucrative pour Sesel, e sa kalite kliyantel ki nou pe rode. So, i annan sa. Me apre, i annan lezot domenn ki nou le devlop plis sa relasyon. Nou'n koz zafer viza. Viza i ankor en challenge pour Seselwa ki oule rantre Saudi Arabia, swa konman touris, ouswa mwan mon konnen konman bann promoter ki al fer, you know, marketing Saudi Arabia. So nou'n diskit posibilite pour nou finalman konklir en lagreman viza ki nou'n konmanse en bon pe letan pase. I annan plizyer devlopman ki nou ti a kontan sipor Saudi Arabia dan nenport ki fason, i a swa petet en partnership, swa loan konsesyonnel, ouswa bann led direk. Konseye spesyal lerwa Larabi Saoudit, Abdulaziz Qahtan, i dekrir son rankont avek Prezidan konman friktye e pozitiv. I had the honor to meet the President this afternoon, and I conveyed to him the greetings of the custodian of the two holy mosques, King Salman bin Abdulaziz, and the Crown Prince, His Royal Highness Prince Mohammed bin Salman bin Abdulaziz, and their greetings and their wishes to him, to the people of Seychelles. We discussed many issues to enhance our relationships in all aspects, and I would like, on behalf of the government of Saudi Arabia, to thank the President, to thank the Minister, to thank the government of Seychelles for supporting Saudi Arabia to host Expo 2030 and to host the two African summits in Riyadh this year, inshallah. Ka vandalizm kot bin site e kot bann zarden anvil i ogmante, i annan ka kot dimoun i vole e kas bann plant e bin ki obor semen. Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, pe demann manm piblik pour aret detri bann bin site e zarden otour lavil. LWMA i mandate pour fer lanbelisman dan bann zarden anvil e osi bann roundabout. Zot plant tou kalite fler pour fer lanvironnman pli zoli. Me resaman, zot pe vwar plis ka vandalizm kot dimoun pe vol oubyen kas bann fler ki zot plante. Dimoun pe actually vini lo bann site, ki swa fek plante ouswa ki fler pe byen fleri, ki zot pe vini, zot pe arase, pe detri, ki swa zis par malis, ouswa pour zot al servi pour zot bann byen personnel dan lakour. Zot pe osi par ler pran nou bann later, compost ki'n ganny servi. Se Sesel ki pe perdi osi akoz sa laspe beautification ki nou, nou pe esey anmennen, i pa pe achieve son lobzektif. Akoz wi, ozordi nou'n plante, i zoli, me wikenn i pase, disi o lannmen ou vwar dimoun pe detri. Avan nou ti blanm lisyen eran, me konmela annan plis ki zis lisyen ki pe detri, nou annan bann aksyon imaniter ki pa neseserman pe aderan avek sa ki nou, nou ti a kontan. LWMA i dekouraz dimoun pour enterfer avek plant dan zarden piblik e kot roundabout. Annefe, pour bann dimoun ki oule sa bann plant, LWMA i annan en gran varyete plant an vant kot zot nursery Sans Souci. Pri i konmans 20 roupi an montan e dimoun i kapab kontakte LWMA pour ganny plis detay lo ki mannyer pour aste. Malerezman, zot pe osi vwar en logmantasyon dan ka illegal dumping, oubyen kot dimoun i zet salte partou dan lanvironnman oubyen obor bin. Nou annan illegal dumping kot dimoun, an plis ki anvoy zot salte san depoz li normal, ki salte osi i ganny depoze an deor sa area ki'n ganny dezinyen pour sa bin site. Ler mon pe dir an deor, i pa neseserman lo teren piblik, parfwa i lo teren prive ki sa bann salte i fannen. Nou annan lisyen eran ki vin zwe ladan, nou annan bann lezot zensek ki anmennen e fann sa bann salte partou. Wi, en dimoun ki'n mete, me zannimo ki'n partaze. Be si pa konmans ek enn, pou napa sa lot bout. Zot osi pe ganny problenm kot dimoun pe vol oubyen kas bann bin. Sadly enough, dimoun i pran bin antye, zot al avek. Ki zot fer avek, we don't know. Me selman zot, zot konnen pour ki purpose zot pe servi sa. E ler dimoun i pran en bin size ki ti kapab pe servi, dapre statistik, se pa ti pou kapab servi en senkantenn lakour lo bann salte domestik, bann desarz domestik, 50 dimoun i napa landrwa pour zot depoz zot salte. Vwar dimoun ki zis pase e zot kontan zis tape, tap bin for the fun of it. I don't know why zot war plezir ladan, me nou, nou kondannen. I kas bin. E letan i kas bin, salte pa kapab soutenir byen ladan, i kree en nwizans lo sa bann landrwa. And sa i kapab, whatever ki prodwi an movez, i kapab pe spread dan lakominote an zeneral. LWMA i oule fer dimoun rapel ki pa tou salte ki devret ganny zete kot bin site obor semen. Salte kemikal, zannimo mor, zafer lakaz parey fridge, matla e washing machine, salte konstriksyon e teknolozi, i devret ganny zete direkteman lo landfill e pa kot bann bin. Si sa salte i dan bin e pa ganny triye, i kapab koz en danze lo landfill. I kapab enn bann fakter ki kapab demen koz en danze lo landfill akoz bann emisyon, bann kemikal, bann kwakseswa ki san ki nou, nou pe ekspekte, nou kapab antann parey dan lepase, nou vwar dife pe pran, me sa i pa en dife ki'n ganny mete, me i zis salte ki'n fer son reaksyon. E sa i enportan ki annan defwa nou kominote i vwar ki mannyer meyer fason pour zot kapab pa triy salte pour fer sir pour dir pa tou pe melanze, e akoz at the end of the day, sa pti keksoz ki nou kominote, nou bann lakour i fer, i fer en gran diferans pour Sesel, popilasyon. Vandalizm i kout LWMA plis larzan ler zot bezwen anmas salte ki pa sipoze lo bin site oubyen ki dan lanvironnman, e pour ranplas bann bin e plant ki'n ganny kase oubyen vole. LWMA pe demann manm piblik pour aret detri sa bann bin site e zarden. Mersi pour swiv bilten.